54 şervanên din tevlî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bûn û perwerdeya xwe ku tê de gelek mijaran dibînin yan jî di warê gelek aliyan de perwerdê dibînin bi dawî kirin. Akademiya Şehîd Dilgeş Efrîn a Kantona Dêra Zorê dewreyek perwerdeyê ya Hêzên Komandos bi navê Şehîd Umer Şedadî bi dawî kir. Di ewê merasîmê de yek ji fermandarên Meclisa Leşkerî ya Dêra Zorê Egîd Dil Ereb behsa girîngiya qonaxa heyî û pêwîstiya zêdekirina amadekariya wan ji bo rûbirûbûna her cûreyên dijwariyên ê li herêmê yanî behsa vê mijarê kir her wekî piştrast kir ku pirrengiya hêzên Sûriya Demokratîk û tevlîbûna hemû pêkhateyên herêmê şêweyê herî xweşik ê yekîtiyê li Sûriyê temsîl dike. نحن اليوم في صفوف قوات سوريا الديمقراطية يا رفاقنا الأعزاء نمثل تنوع سوريا الجميل ونحمي ما قامت عليه هذه الثورة. نحن أبناء العشائر العربية وأبناء العشائر الكردية وأبناء العشائر السوريانية الآشورية التركمانية عاهدنا شعبنا أن نحمي مكتسباته وسوف نبقى كما عهدنا شعبنا وكما عاهدنا شعبنا أن نقوم بحمايته بكل ما أوتينا من قوة. لن يتخيلوا كيف سنرد ولن يتصوروا حجم ردنا.